Ar fap y degwm, mae un o gaeau Yr Ysgwrn yn cael ei alw'n Fuches Las. Mae Gerald yn dal i ddefnyddio'r enw hyd heddiw ac yn cofio godro yno. Mae yna car Fuches Las gyda chi hefyd, nos e? Fuches Las oedd lle oedden ni'n godro, ynde? Ia. Dyna pam? Ia, Fwrdd gwartheg na i fe? Hel rhyw gae'r rhyw 3/4 acar di hi. A walia mawr rownd ti, ynde? Wedyn oeddech chi'n hel y gwartheg i fanno ac oeddech chi'n godro nhw, ynde? A chi'n cofio neud un? Yndw. Mynd ar y beth, bwced? Bwced a stôl. Stôl. Trichoedd, ynde? Ia, wedyn oeddech chi'n godro, oeddech chi'n warthag reit hapus. Stôl trichoes, fel bod i ddim yn wablan ar y... Na, stôl trichoes mwyn chi ddim ystyn at y fuwch, ynde? Pwyso mlaen. Pwyso mlaen, neu pwyso nôl. Ia. O gofal wedi mynd i roi cic? Ia, wel. Ia, nes las efo chwmpo fydr, de? Ie. Dyn ni ddim yn gweld yr arferiad yma heddi o hodron y ca. Pryd byddech chi'n gweud dath ei ben? Swn i'n dweud, dwi'n cofio'n iawn debyd oedd o'i ben, a pam dod o'i ben. Swn i'n dweud nag ar ôl y rhyfel y dod o'i ben, de. Yr ail rhyfel? Yr ail rhyfel, ia. O ie, neu, dwi'n cofio'r rhyfel gyntaf, fair play. Na ddrwg da fi.